Chaque nuit, dans le monde, environ 1 milliard de personnes produisent un son plus fort qu'une tondeuse à gazon sans même s'en rendre compte. Ce son, c'est le ronflement. Et s'il vous fait sourire ou vous exaspère selon que vous le subissez ou le produisez, il cache en réalité un mécanisme psychologique fascinant et parfois un vrai signal d'alarme pour votre santé. Dans cette vidéo, on va voir pourquoi on ronfle, ce qui se passe vraiment dans votre gorge pendant que vous dormez et surtout les solutions qui fonctionnent réellement, pas les astuces miracles qu'on voit partout. Accrochez-vous, on plonge dans les coulisses de votre sommeil. Pour comprendre le ronflement, il faut d'abord comprendre ce qui se passe dans votre gorge quand vous dormez. Pendant la journée, les muscles qui soutiennent votre gorge, votre langue et votre palais mou sont actifs. Ils maintiennent vos voies respiratoires bien ouvertes. Mais la nuit, tout se relâche. C'est normal, c'est même nécessaire pour que votre corps se repose. Le problème, c'est que chez certaines personnes, ce relâchement va un peu trop loin. Les tissus mous de la gorge s'affaissent partiellement et rétrécissent le passage de l'air. L'air qui circule dans cet espace réduit crée alors des vibrations sur les tissus environnants, un peu comme le vent qui fait vibrer un drapeau. Ce sont ces vibrations qui produisent le son du ronflement. Et plus le passage est étroit, plus l'air doit circuler vite pour passer, plus les vibrations sont fortes et plus le son est puissant. C'est exactement le même principe qu'un instrument à vent. Un espace plus restreint génère un son plus intense. Maintenant, une question s'impose. Pourquoi certaines personnes ronflent-elles bruyamment chaque nuit alors que d'autres ne ronflent presque jamais? Plusieurs facteurs entrent en jeu. Premièrement, l'anatomie. Certaines personnes ont naturellement un palais mou plus long, des amygdales plus volumineuses ou une langue plus large. Tous ces éléments réduisent l'espace disponible dans la gorge. Deuxièmement, le poids corporel. L'excès de tissu graisseux autour du cou peut comprimer les voies respiratoires. C'est pour cette raison qu'une prise de poids, même modérée, s'accompagne souvent d'une augmentation du ronflement. Troisièmement, la position de sommeil. Dormir sur le dos favorise le relâchement de la langue vers l'arrière de la gorge, ce qui obstrue davantage le passage de l'air. Quatrièmement, l'alcool et certains médicaments. Ils détendent excessivement les muscles de la gorge, ce qui amplifie le phénomène. C'est pourquoi on ronfle souvent plus fort après une soirée arrosée. Et cinquièmement, l'âge. Avec le temps, le tonus musculaire de la gorge diminue naturellement, ce qui explique pourquoi le ronflement devient plus fréquent après 40 ou 50 ans. Jusqu'ici, on a parlé d'un ronflement plutôt inoffensif. Mais il existe une distinction importante à connaître. Il y a le ronflement simple, gênant, mais sans conséquences médicales graves. Et il y a un phénomène plus sérieux, l'apnée obstructive du sommeil. Dans ce cas, les voies respiratoires ne se rétrécissent pas seulement. Elles se bloquent complètement, parfois pendant plusieurs secondes, plusieurs dizaines de fois par nuit. Le cerveau, en manque d'oxygène, déclenche alors un micro-réveil pour rouvrir les voies respiratoires, souvent sans que la personne s'en souvienne le lendemain. Quels sont les signes qui doivent alerter? Des pauses respiratoires observées par le conjoint ou la conjointe pendant le sommeil. Une fatigue intense au réveil malgré une nuit complète. Des maux de tête matinaux, une somnolence marquée dans la journée, des ronflements particulièrement forts
entrecoupés de silence. Si plusieurs de ces signes vous concernent, la démarche la plus sûre est d'en parler à un professionnel de santé qui pourra orienter vers un examen de sommeil adapté. Ce n'est pas une fatalité à ignorer. L'apnée du sommeil non traitée est associée à un risque accru de problèmes cardiovasculaires sur le long terme. Bonne nouvelle, dans la majorité des cas de ronflement simple, il existe des solutions concrètes, accessibles et soutenues par la science. Solution numéro 1. Changer de position de sommeil. Dormir sur le côté plutôt que sur le dos réduit considérablement le ronflement chez de nombreuses personnes. Une astuce simple, coudre une balle de tennis dans le dos d'un t-shirt de nuit pour éviter de se retourner inconsciemment. Solution numéro 2. Agir sur le poids corporel. Une perte de poids modérée, même de quelques kilos, peut réduire significativement la pression exercée sur les voies respiratoires. Solution numéro 3. Limiter l'alcool en soirée. Éviter l'alcool dans les 3 à 4 heures précédant le coucher permet aux muscles de la gorge de conserver un meilleur tonus pendant la nuit. Solution numéro 4. Traiter les allergies et la congestion nasale. Un nez bouché oblige à respirer par la bouche, ce qui favorise directement le ronflement. Traiter les allergies ou utiliser un humidificateur dans la chambre peut faire une réelle différence. Solution numéro 5. Renforcer les muscles de la gorge. Des exercices spécifiques, parfois appelés myofonctionnels, consistent à répéter certains mouvements de la langue et de la gorge. Des études suggèrent qu'ils peuvent réduire l'intensité du ronflement chez certaines personnes en quelques semaines de pratique régulière. Et pour les cas plus marqués, il existe des dispositifs médicaux comme les orthèses avancées, d'avancée mandibulaire ou, dans les cas d'apnée diagnostiquée, la ventilation par pression positive continue, mais ces options doivent toujours être prescrites par un professionnel de santé. Un dernier point important. Méfiez-vous des solutions miracles vendues en ligne, souvent sans aucune base scientifique solide. Spray anti-ronflement, patchs nasaux non testés ou applications qui promettent de rééduquer votre sommeil en une nuit. Les vraies solutions demandent un peu de constance, ajuster sa position, son mode de vie et si nécessaire, consulter. Il n'existe pas de bouton magique, mais les résultats, eux, sont bien réels. Le ronflement n'est ni une fatalité, ni un simple sujet de plaisanterie. C'est un signal que votre corps vous envoie sur la qualité de votre respiration nocturne. Et dans la majorité des cas, quelques ajustements suffisent à retrouver des nuits plus silencieuses et surtout plus réparatrices. Si cette vidéo vous a aidé à mieux comprendre pourquoi vous ou la personne à côté de vous ronflez, laissez un like, ça aide énormément la chaîne à faire connaître ce genre de contenu. Et dites-moi en commentaire, avez-vous déjà essayé l'une de ces solutions? Je lis tous les commentaires. À très vite pour une prochaine vidéo.